Adesso basta, adesso basta, adesso basta, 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 basta esseri umani, basta, basta ladri, basta italiani, basta, voglio 7 miliardi di m***i, ora, ora, 7 miliardi, Cancellare la f***a infestante di sto c***o di pianeta di c***o, porca c***o, marire subito bombe atomiche, distruzione del pianeta, c***o, cancellazione di sto c***o di s***o di muri di ladri, c***o di porca c***o, basta esseri umani, basta! Grazie.